gabe, pasupasu horas tu parondamanta Martua Debata. Di siala ni i, di hamu dongan tubu nami marga Silalahi, dijalo hami i ma sinamot ni borunta i, tung mansai godang. Alani tama do tutu i ma sian hami aha dolimu di hamu dongan tubu nami marga Silalahi, na pasangaphon hamu i ma na gabe sisada boru do hita. Ndang asing marga, sisada boru do hita di borunta. Tung mansai las roha nami mamereng hamu anggi doli nami Silalahi. Jadi sian hami aha dolimu sialoho i ma na pasahathon songon i marangkup tu hamu dongan tubu nami Silalahi. Asa titip ma inna somba, godang lais ni rumah. Otik so sadia i ma na pasahathon nami sian aha dolimu marga Sialoho songon titip marangkup on, sai godang ma antong pinasuna rohamu manjalo. Laos songon i ma di hita sude, di pomparan ni Sinasambungan, tarlumobi di hita na mardongan tubu pomparan ni si Raja Parmahan. Na sian Silalahi do, nunga sarapat dison hita. Mari parpunguanta di ulaon las ni roha di tonga-tonga ni ulaonta di bagasan tingki on. Di hamu songon na nidokkon ni dongan tubu nami Sialoho, tangkas di pamasumasuon ni borunta dohot bere nami helanta. Molo hita tangkas do hita pomparan ni ompunta si Raja Sinasambungan, ndang pola dohononku borumi gabe borungku. Memang nga borumi, borungku hian do i. Parjolo hutariashon ibotonta boru Silalahi, parumaen ni ibotonta on na siahaan boru Tambunan, iboton borunta. Ro muse borunta boru Sialoho ni halak ni berenta, helanta. Tangkas do hita sisada boru sian na jolo mulai dung dialap marga Aritonang ibotonta na gabe parsonduk bolon nasida di tonga-tonga ni marga Aritonang. Silalahi na sian Tarombo. Jala tangkas hubege hami do naung dipasahat marga Aritonang adat tu hamu dongan tubu nami marga Sialoho. Tangkas huihuthon hami di bagasan dame holong na sian Tuhanta. Nangkin nga parjolo dipasahat hamu tu hami tari parlok hamu. I ma parjambaran juhut sian upa sudi, sian upa sudi na sian hamu sian daborunta. Huhatahon hami do, huhamauliatehon hami. Tanda hita tangkas di hita pomparan Sinasambungan na masipaolooloan sibagasan dame na sian Tuhanta. Jalangan jo hami dohot angka dongan tubungkon, aha dolingkon, baen damang na hombar tusi. Martua na tengga do jo marsamot angka sinamot ni angka ianakhonmi na pasahathon tu hami hulahula. Alani asa unang mandele ho, boan hami ulos na ganjang sitorop rambu, pangidoan nami tu Tuhanta. Pasahaduan di bulan na naeng ro, dipasorangkon Tuhanta di angka gellengmon songon na pinarsinta ni rohami. Torop maribur pomparanmu, jala ganjang umurmu, laho padimun-dimun i saluhutna. Alani i amangboru, adong do hata na tutu na mandokkon, andor hadungka inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang marmatua ma laengku dohot ibotongku, baen lombu. Sahat ma antong hamu tu na marnini, sahat tu na marnono. Marmusik baen lombu. Asa unang mandele nasida, asa tongtong di bagasan las ni roha nasida tu bulan ni ari. Laho paimahon sude. Horas, horas, horas. Jadi, ulos siap do ho, molo na hupingkiri do burju. Luar biasa do, kursi kolam minggu do. Luar biasa do, turun masih sedang. Makanya orang kota harapnya, na puas, gembira, semangat. Alana di kesepakatan i do, boi annon marhite-hite tangiangmu di sude keluarga ni simatua. Parroha Bapa Uda, adong dope bapa dison Bapa Uda. Ima na umbolas ni roha di ho. Alani i di ho borungku dohot hepengku. Pasahaton nami ma dison ulos na ganjang sitorop rambu. Na marlapatan do jala na pinarsinta ni roha nami di hamu. Asa ganjang umurmu jala torop pomparanmu. Tu joloan ni ari on pasahaton ni Amanta Debata. Alani hata na tutu na mandok. Bintang inna na robihis do umatung na songon. Marangka mori marboru. Molo tung borhat pe hamu mangalului. Kapargoluan ni tonga-tonga ni boru. Nangkin na dipasahat Tuhanta marhite-hite hata ni Debata. Ima na gabe silang di tonga-tonga ni pargoluan. Siporsa mulu silang. Molo dok pe silang i, unang pandele hamu mamorsa. Alana silang i do na gabe senjata di hamu. Perisai di tonga-tonga ni pargoluanmuna. Manantang manang mangalo saluhut pargoluan. Alani pos do rohangku di hamu. Alana borungku do sikola minggu do. Tabah do. Jala sabar do. Nang pe songon dia keadaan na masa di tonga-tonga ni ngolu. Alani pinantikhon bujur ma inna tu julu ni tapian, tu dia pe hamu borungku dohot hepengku mangalangka, tusi ma antong dapotan. Sahat ma solu ma, sahat ma antong di gorgorena. Pasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on. Amanta Debata ma manambai hamu pasu-pasu. Baen parmusik nami lagu na hombar tusi. sude pameomeon di halak Batak. Ndang holan hata-hata on. Molo mandar on, molo masihol hela ni simatulang, pangke mandar on. Antor malum do umummi. Ate. Malum do umummi, ro ma kalas ni roha. Jadi pos do rohangku di hamu. Molo diula hamu saluhutna angka hata ni Tuhanta, dohot angka hata poda na pinasahat ni angka natuatua, na taulas ni roha do daroha muna. Alani pasahat ma mandar tu helata. Jadi, atur amangboru ma, tu dia ma muse pardalan ni angka ulos na naeng so pasahaton nami. Jadi, tong suhi ni antong na opat i do on. Olo, olo, olo. Ima, tu pamarai. Tu pamarai. Pamarai. Ima, oh. Dai Andri. Dai Andri ate, dai dia, dia ulos pamarai. Oh. Ro do nasida. Ro do. Ro. Ini siapa? Ini siapa? Ini siapa? Oh, jadi betul kamu aja. Nah, dia.